Ju ju, bap-bei ma-bon lok. Tomare mui aro ekkan degangor. Bilosora adamor. Ek degeyon tomare boroi bagan. Ekku dui degongotte olode tomare it pogon. Tara je Bilosorar mondir development-otte ei dhoronor guri tara mane adamigune mane dol step mane tara hi hoi loyon. Jani hure gelo bojor boroi bagano hoda hoyong. Ek olode boroi baganan, tara boroi baganottun bana, boroi baganottun tara bana bojore 2 hotte 3 lakh ba 4 lakh ei dhoronor guri. Pottom bojorot ole pino tara 2 lakh plus peyon. Te second bojorot do mone gorong prai 10 hotte 15 lakh moto sanye mane income tarar ekkan boroi baganottun. Te second olode it pogon iye sa. Tara olode jedokkani mane idu it banan. Te gelo bojor bile baneyonde 60,000. Te gelo bojor aro ei bojor ekka bej guri baneyon, ei bojor baneyonde mane it 1 lakh. Te ittanottun olode tara mondir development-otte olode tara ei dhoronor guri tara step lon olode hi hoi mondir management committee-ye. Te aro hi hoi adamor VCP, village council, NGO gune milinei mili. Te thik sei dhoronor guri ei bojor aro step loyon, step loyon olode tara ei bojor 1 lakh je it tara baneyon, 1 lakh it banene mane jedokkani tara mondirotte it lage, sini mondiro hamot lagebak. Te mondirot judi hamot judi no lagede oi, bad baki ittani tara mane hi oi, biji hini olode tara mondir management-otte mane tara goron. Te jemon tarar ittani lega olode BMC, BMC mane Bilosora Mondir Committee. Ei dhoronor guri mane ittani tara ligine ligi tara hi oi mondir development-otte tara ei dhoronor guri mane ekka dol dol step loi, step mane tara protti bojor lon ei dhoronor gurine guri. Te mui ekka somoy pedung, mui tarare aro tomare mui hi oi tara mondirbo jo degelugun, judi ekka somoy pedung tara mondiro. Tar mane hon dhoronor guri tara mondiro banadon. 2 bojoro bidiredi mondiro onek dol gocchon tara. Iyo se paro jemon iye tara igun ole agede hi BMC iye. B mane Bilosora, M mane mondir, C mane committee. Bilosora Mondir Committee mane ei dhoronor guri tara hi oi, step loinei loi it pocchuno tara banadon de. Sette ei dhoronor mane dol dol step. Mone gorongor ami hi whole over in CADC. Tara ei dhoronor step loye homo agon mone gorong. Onek mane mondir development, onek society development, ei dhoronor guri mane hi oi tara guribatte tara homo step lon mone gorong. Ye undi olode hara agon. Undi olode gele bojor it pogonno, te aro siyot ek pogon dedon aro. Te iddur pojjonto degilung, toma idu bekkuno idu ju ju, patturu turu. Mondiro development-e sa tara. Bilosora iyune hi goron. Ibe olode gele bojor baneyonde it pogonno. Ibe olode gele bojor it pogonno, iyot olode 60,000. Aro ekko ready gotton it pogon. Te igun olode darboni puribatte ai ittani. He? He? Accha, iyot horokkani it banor iyot? He? 1 lakh. Iyot olode 1 lakh banadonde ai. Accha, ei ittani loi hi guriba tumi? Kurire diba nahi? Oh. Iyen olode tarar deba iye, Bilosora mondiro development-otte it pogon banadonde. Te mondirotte jedokkani it lage, sini mondirotte hamot lagan. Te bad bagi uguredi ittani olode tara bijibak, bijinei je tar porey mondirot hamot lagande. Te thik sannye guriyo boroi bagan ekkan agey. Boroi bagan thik sannye, boroiyon hi oi tuli talai. Jedokkani tenga pan sini olode bekkani mondir development-otte tara, society development-otte tara, mondir society development-otte olode tara hamot lagande. Indi olode it baneye kali gorani ai. Tara olode ettun, tara olode Udoltanattun. Udoltana Kaligor idu ai ecchonde. Bilosora ham sige, sige para. Tara yo ham gottonde, manjore ham sigadonde. Accha babu lok, tumi ecche ole iye hoi maj olo idu ham gorelodi? Hoi maj obo? 2 maj ugure obo? E tarare tumi salary do diya. Salary do diya. 2 maj, 24 din. Ta tumi tarare tumi salary hodok do daily? Daily hijebe noi. Ido hijebe, ekke ido hijebe ole mane ekkan it hodok dun? 2.5 tenga. Oh, te daily tumi hodokko banei paro it? Thik nei mane onumane hodokko banei paro? Tole Toledi do je 1600 tiya ni jadi. To toledi 1600? Oh, te 1600 duli ola malan do 3600 moto daily. Ar daily 3600 iyo hamana yo hom ni. Ete ham jana na olode sobche dangor jinis se. Ki dole bano? Anje guri thoi ta ini hoi din lage bana iyot sugode? 3 dine tuli pare. 3 dine tuli pare, o? Ini to koi 3 dine tuli pare. Oh. Acha, acha, acha. Te BMC mane hi siyen? Bihar Management Committee ni? BMC. Ittugunor lega agede olode BMC. Te BMC mane olode Bilosora Mondir Committee. Ei Bilosora Mondir Committee, BMC mane Bilosora Mondir Committee. Mondir development-otte olode tara adamigune ei dhoronor guri mane tara step londe ai. Ek loyon olode he boroi baganan, dui loyon olode he tara it pogon banana, it banana. Gelle bojor bile 6000 it baneyon. Te ei bojor olode hi oi 1 lakh. Ei dhoronor guri mane tara ekka ekka mane target ai iyen. Te sittun olode tara mondir jorokko mondiro lage, mondiro hamot lagan. Te mondirot judi tara hi oi hamot lage purile malen, no lagile malen, bad bagi sini tara biji hini mane hi oi mondir unnoyonotte mane development-otte jiyen lage siyen mane hamot lagande ai.